الرّجيم بسمِ اللهِ الرّحمنِ الرّحيم يسبحُ للهِ ما في السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ هُوَ الَّذِي خَلَقَكُمْ فَمِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنُونَ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ وَاللَّهُ الَّذِي هو <applause> الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والارض بالحق وصوركم فاحسن صوركم واليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات

Sama juga kalau antum adan ya, hayya jangan didengungkan ya. ya, jangan berhenti situ dengung, hayya nak boleh, tidak ada sif sifat guna situ, tidak ada sifat guna, sama seperti ini, ya. Lin seperti ini, wa taala was langsung wow, masuk wow, Coba ulang. Fakalu. Fakalu abu sharriyah dunana fakfaruwa taala was ta Wallahu ghaniyun hamid siap. Dan kalau antum baca Al-Quran ini Sudah dimudahkan ada tanda-tanda berhenti ya. Ada solat siap. Ada jim Ada kof Kola Kili Itu berhenti saja di situ Ya berhenti Jadi Jangan sembarangan berhenti Berhenti di tempat-tempat yang Sudah dipermudah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد kita lanjutkan pelajaran kita baca kitab tafsirul muyassar di juz 28 kita masuk di surah at taghabun ayat 1 sampai 6 kita baca a'udzubillahi minasyaitonir الرجيم Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ma fis samawat. Ini masih ini mausulah. Maknanya umum semua. Semua yang berada di langit-langit wa ma fil ard dan semua yang ada di bumi. Bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, bagaimana cara mereka bertasbih? Ya, disebutkan dalam ayat yang lainnya walakin tasbihahum. Akan tetapi kalian tidak tahu bagaimana tasbihnya mereka. Intinya Allah khabarkan seperti itu kita yakin, yakini. Ya, tidak perlu kita tahu persisnya bagaimana mereka bertasbih, tidak usah. Itu kewajiban kita hanyalah meyakini. Allah khabarkan seperti ini, yakini. Yakin betul. Ini, ini Al-Quran. Al-Ladhi la raibafi. Ya. Dalikil kitab, la raibafi. Tidak ada keraguan sedikit pun di dalam. Ya, kan? Tetapi kita tidak tahu bagaimana tasbihnya mereka. Lahul mulk wa lahul hamdu. Hanya milik Allah. Seluruh al-mulk, kekuasaan, kerajaan. Walahul hamdu. Dan hanya milik Allah. Seluruh pujian. Wahu ala kulli syai'in qadir. Dan dialah semata yang maha kuasa atas segala sesuatu. Perhatikan tafsirnya. Tef Yusabbihu lillahi ay yunazzihu Allah kullu bihi yunazzihu amma la yaliqu bihi mana fa'il dari yunazzihu yaitu kullu ma fis samawati wa ma fil ard. Walati ada kullu ya. Ini fa'ilnya. Jadi seluruh yang berada di langit dan di bumi ini yudazihullahu mensucikan Allah Subhanahu wa taala amma la ya'liqu bihi dari apa-apa yang tidak pantas tidak layak untuk Allah Subhanahu wa taala Itu kita bisa lihat ya dari ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala itu mensucikan dari dari Allah Subhanahu wa taala seluruh yang tidak pantas seluruh yang tidak pantas dari kesyirikan ya dari celaan-celaan ya, manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Aib-aib yang mereka sandarkan kepada Allah Allah suci darinya. Mengatakan Allah punya anak dan seterusnya. Ini seluruh yang di langit dan di bumi ini mensucikan Allah Subhanahu wa taala bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Lahul mulku ay lahu subhanahu at-tasarruful mutlaqu fi kulli syai'in hanya milik Allah Subhanahu wa taala at-tasarruf pengaturan mutlak pada seluruh segala sesuatu pada segala sesuatu al-mulk pakai alif lam itu mencakup seluruhnya penguasaan pengaturan dalam seluruh perkara ya paham ini kalau ayat yang di Al-Qaeda Al-Arba yang kita hafal, wa mayyudabbilur wa may yudabbirul amra dan siapa yang mengatur segala urusan. Orang musyrikun saja mampu menjawab Allah yang atur semuanya. Baik, Allah yang atur semuanya. Di sini al-mulk Allah yang kuasai, Allah yang atur. Baik. Walahul hamdu dan hanya milik Allah Subhanahu wa taala alhamdu ay walahu tsana'ul hasanul jamilu. Hanya milik Allah Subhanahu wa taala Pujian yang baik lagi indah. Baik. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha kuasa atas segala sesuatu. Dan ini semua mengarahkan kita untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Ilmu-ilmu ini ini baru satu ayat ya, belum lagi yang lainnya. Ini sudah cukup bagi kita untuk menetapkan bahasanya la ilaha illallah. Tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Coba lihat sifat Allah subhanahu wa ta'ala yang Allah sebutkan di sini. Ini luar biasa. Faham ya? Apalagi dikatakan lahul mulk wa lahul hamdu. Hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala seluruh kerajaan, seluruh kekuasaan hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Walahul hamdu dan hanya milik Allah seluruh puji pujian. Baik. Kemudian ayat kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman huwallazi khalaqakum Dialah Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kalian faminkum kafiru wa minkum mu'min di antara kalian ada yang kafir dan di antara kalian ada yang beriman wallahu bima ta'maluna ta basir dan Allah Subhanahu wa taala maha melihat apa yang kalian lakukan baik ma di sini juga ma mausulah ma mausulah Taip, ada alifnya di situ. Perhatikan tafsirnya. Huwa alladhi khalaqukum. ay Allahu huwa alladhi awjadakum minal adami. Allah dialah yang telah awjadakum telah mengadakan kalian minal adami dari ketiadaan. Ya. Coba lihat kita sebelumnya, kita sebelumnya tidak ada. Ya, kita sebelumnya tidak tidak ada hal ata adal insan hinum min ad-dahri lam yakun kita sebelumnya tidak ada namanya saja tidak, disebut-sebut ya apalagi ketika ya orang tua kita belum menikah bahkan ketika mereka masa kecil bahkan ya kakek kita juga belum menikah dengan nenek kita tidak ada disebut-sebut jangankan kita ya orang tua kita saja belum ada bisa dipahami ya? Tapi Allah Subhanahu wa taala cipta kita. Adakan kita dari yang asalnya tidak ada menjadi menjadi ada. Ini saja Allah Subhanahu wa taala mampu. Kita tidak pernah disebut-sebut tidak ada. Iya. Paham ini? Bapak kita bahkan belum ada tapi Allah bisa cipta. Apalagi nanti di hari kiamat. Ya, kita sudah pernah ada, Allah cuman adakan kembali lebih gampang lagi, lebih mudah lagi. Bisa paham ini? Yang tidak ada sama sekali saja Allah bisa adakan. Apalagi yang sudah pernah pernah ada sisa ya dibangkitkan sisa dibangkitkan faminkum kafir wa minkum mu'min ay fa jahidun li kafir artinya apa sini disebutkan jahidun li ya sini min artinya tab'idiyah ya artinya sebagian sebagian di antara kalian itu ditafsir perhatikan fa ini menafsirkan apa min ya pemin apa min tab'idiyah yaitu sebagian dari kalian kafir itu jahidun liuluhiyati itu menolak menentang keesaan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah uluhiyah Allah itu esanya Allah dalam ibadah ya dia tolak dia tidak mau itu kafir bisa dipahami walaupun kekufuran lebih luas daripada itu ya kita istihza ya kita apa kita mengolok-olok agama Allah syariat Allah itu bisa masuk kafir Selama ini kita melakukan praktek sihir dan yang lainnya itu bisa masuk kafir. Baik. Di sini dia menolak uluhiyah Allah, esanya Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah. Ini sebagian ya, tidak semua. Wa minkum mu'min dan di antara kalian ada yang beriman. Ai wa ba'dukum musaddiqun bihi. Amilun bi syar'ihi dan di antara kalian ada yang membenarkan hal tersebut. Baik. Ya, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mengesakan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah dan dia mengamalkan syariatnya. Ini selalu diulangi amilun bi syar'i. Ini menegaskan kepada kita bahwasanya yang namanya iman itu itu mencakup amalan dengan anggota-anggota tubuh. Itu iman ya. Saya sering ingatkan iman itu yang pertama apa? Ya, i'tiqadun bil qalb. Ya, keyakinan dengan hati, qaulun bil lisan, ucapan dengan lisan. Yang ketiga, ha? amalan bil jawarih wal arkan beramal dengan anggota tubuh amalan yazidu bil taah wa bil maksiat bisa bertambah dengan ketaatan dan bisa berkurang dengan dengan maksiat bisa dipahami tapi ini keimanan sering diulangi di tafsir muyasar ini ya ayuhan ladina amanu diulangi lagi karena keimanan itu tak bisa dikeluarkan amalan Tak bisa dikeluarkan darinya amalan. Amalan itu bagian dari iman. Ya. Bagian dari iman. Nanti nanti antum makan pelajar di dalam kitab akidah bahwasanya ada kelompok-kelompok yang mengeluarkan itu. Ya. Ya, mengeluarkan itu. Ya, enggak usah saya sebut ya supaya kalian enggak pusing ada istilah baru lagi. Paham ya? Ada bahkan kelompok yang meyakini bahwasanya iman itu cukup dengan ma'rifah. Ini ekstrem yang paling ekstrem. Ya. Cukup dengan ma'rifah. dan itu konse konsekuensinya mengerikan jadi keimanan sini ini mencakup ya, keyakinan dengan hati, ucapan dengan lisan dan amalan dengan anggota badan. Di sini disebutkan amilun bi Itu orang beriman seperti itu. Mengamalkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita sebutkan ketika kita dapat ayat awalnya ya ayyuhalladzina amanu maka apa yang kita tunggu? Perintah atau larangan setelahnya. Yang menunjukkan apa? Konsekuensi dari keimanan, laksanakan perintah setelah ini dan tinggalkan larangan setelah ya ayuhal aman. Yang kedua sebagai bentuk kesyukuran kita atas nikmat iman. Ya, seringnya kalau moderator ya, kami MC ya. Ya, kita memuji Allah atas nikmat iman Islam. Ya, itu nikmat. Butuh dijaga dengan kesyukur, kesyukuran. Gimana caranya? Laksanakan perintah dan tinggalkan larangan setelah ya ayuhal aman. Jadi dari dua sisi terus itu kita ulang-ulangi. Jadi butuh kita mensyukurinya dan juga memang itu konsekuensi keharusan dari keimanan. Jadi kalau ada orang mengatakan beriman, tidak mau sholat, tidak mau ini, ini belajar baik-baik. Ya, paham ini? Karena keimanan itu bukan hanya sekedar pengakuan. Ya, coba lihat orang-orang munafik. Ya, beriman dengan lisannya. Ya, nampaknya kelihatannya beriman. Tapi hatinya tidak tidak beriman. Kafir di dalam hatinya. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala wallahu basirum bima ta'malun. Ta Ai wa huwa subhanahu basirum bi a'malikum. Dan dia Allah Subhanahu wa taala maha melihat amalan-amalan kalian. La yakhfa 'alayhi shay'um minha. Tidak ada satu pun sedikit pun yang tersembunyi dari Allah Subhanahu wa taala. Sudah selesai? Tidak. Wa sayajazikum biha dan Allah Subhanahu wa taala akan membalas kalian dengan amalan tersebut. Coba lihat ayat Allahu bima ada mah ya ini mah lagi mah masalah maknanya umum semua yang kita lakukan ya mah mana silatul masalnya ha eh mana silatul masalnya tak malu tak malu mana aitnya ha aitnya tak disebutkan ya tak malu nahu yahu kembali ke Ma mau Ini berarti apa? Semua yang kita lakukan Allah Subhanahu wa taala maha melihat. Ya ini hendaknya menimbulkan apa? Rasa tak, rasa takut. Ini ayat-ayat seperti ini berulang. Allahu bima ta'maluna ta alim, Allahu bima ta'aluna ta'maluna basir khabir. Ini terulang terus. Ini harus memunculkan rasa takut dalam hati kita. Ya, jangan sampai Ya Allah Subhanahu wa taala melihat kita dalam ya perkara-perkara yang Allah tidak ridai. Ya, ini ancaman bagi kita, jangan kita merasa aman, kita sembunyi. Ya, di mana itu di kapsul-kapsul di atas itu dia serama, ya. Mati lampu, gelap, tidak ada yang lihat, teman-teman tidak ada yang lihat apalagi yang di sudut itu. Tinggi di atas hati-hati ya. Itu ujian. Itu. Ya, faham ini? Itu ujian ini tidak ada yang lihat paling tinggi tidak mungkin orang naik, ya. Tidak ada CCTV. Iya betul. Tidak ada CCTV. Tidak ada senior. Tidak ada ustaz lihat. Tapi. Wallahu bima ta'amaluna basir. Allah maha melihat. Jangan kira. Di kegelapan asrama kalian. Ya, atau misalnya di WC. Di kegelapan WC. Ya kamar mandi. Ya biar kalian kasih mati lampu. Ya di sudut-sudut kalian bersembunyi. Ya jangan kira. Allah subhanahu wa ta'ala tidak melihat. Allah maha melihat. Jangan ketawa. Ya, jangan sekali-kali kita merasa aman. Pemilih. Jangan sampai kita lebih takut kepada manusia, kepada senior, kepada pengurus, ustaz daripada Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Yang itu bisa kita ukur sendiri kalau ustaz kita ada apa ya? ada yang berani. Ya, ada yang berani macam-macam. Tapi ustaznya pergi baru baru balik mukanya sudah nauzubillah. Sudah mulai berniat ini ini. Sudah ada ustaz, tidak ada senior. Tidak ada ini untuk santri ya, perhatikan ya. ya. Jangan kira tidak ada CCTV. Ya. Paham ini? Itu kalian tidak ketahuan. Ya betul mungkin yang lain tidak tahu. Tapi Allah maha, maha melihat. Paham, paham ini? Allah subhanahu wa ta'ala maha melihat. Dan juga ini uh, ayat yang, yang seperti ini ini mendorong seorang untuk ikhlas. Faham ini? Tidak butuh orang lain lihat. Ya, walaupun ada CCTV, tidak ada kamera yang sorot kalian ketika kalian beramal dengan amalan saleh, Faham ini? Tidak ada yang kalian tahu kalian berdoa, minta kepada Allah, kalian rukuk, sujud dan ibadah-ibadah yang lainnya membaca Al-Quran. Kalian tidak ada yang dili, tidak ada yang melihat kalian. Ketahuilah, itu tidak akan sia-sia. Allah Maha Melihat, Maha Tahu. Maksudnya kau sudah baca Quran, kamu berdoa, kamu beribadah, kamu melakukan kebaikan. Allah pasti apa di sini disebutkan wasayyazi kumbiha Allah pasti balas itu. Karena Allah maha melihat. Tak usah khawatir. Eh, ini ada yang lihat saya saya begini piket tak usah. Kau piket saja. Yang penting kau sudah laksanakan kewajibanmu. Jadi paham santri ini paham ya. Ya jangan main-main di tempat-tempat gelap ya. Ya paham ini di WC di tempat-tempat lainnya jangan coba-coba melakukan pelanggaran. Karena Allah maha melihat. Allah maha tahu. Ya, dan Allah akan balas ya. Nah, itu pengaruh pengaruh dosa. Itu sudah muncul, sudah nampak di dunia, apalagi di alam barzah, apalagi nanti di akhirat. Baik, kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, "Khalaqas samawati wal arda bil haqq." Allah Subhanahu wa taala mencipta langit lagi dan bumi ini bil haqq. Ai, khalaqallahu samawati wal arda bil hikmatil balighah. Allah Subhanahu wa taala cipta ini semua, lagi-lagi dan bumi itu dengan hikmah yang sangat dalam itu nampak kalau kita belajar dan belajar subhanallah ya tidak ada yang sia-sia dari seluruh perbuatan Allah subhanahu wa taala kenapa Allah subhanahu wa taala al hakim Allah al hakim yang maha memiliki hikmah dari seluruh perbuatannya dari seluruh takdir dan ketetapannya Allah cipta ini tidak ada yang sia-sia berbeda kita lebih banyak yang sia-sia yang kita lakukan tidak ada gunanya bahkan pelanggaran dosa dan maksiat Adapun Allah Subhanahu wa taala tidak ada sedikit pun yang tidak ada manfaatnya, tidak ada bunyi, tidak ada tujuannya, tidak ada hikmahnya. Semua memiliki hikmah. Bahkan termasuk adanya kekafiran. Iya. Wa minkum kafir wa minkum mukmin itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang takdirkan. Tapi Allah Maha, maha memiliki hikmah di balik ketetapannya. Ya. Ya kita ya protes ini kenapa ada begini? Allah Subhanahu wa taala Al-Hakim yang Maha memiliki hikmah. Tahu lah yang tahu, ya jahil lah yang jahil, yang jahil. Wa sawarakum faahsana dan Allah Subhanahu wa Taala bentuk kalian dan Allah perindah bentuk kalian. Ini sama dengan ayat di surah at tin lakoda khalaqan al-insana fi ahsanita kuih. Sungguh kami telah menciptakan manusia itu pada sebaik-baik bentuk dan memang Subhanallah kalau kita antum lihat ciptaan Allah Subhanahu wa Taala ini kita yang paling paling bagus, ya. Amin ini matanya menghadap ke depan, tidak di samping kayak ikan ya. ikan di samping ya, matanya dan seterusnya. Ya. Amin ini telinganya menghadap mana? Ke samping juga. Kalau telinga menghadap ke atas kalau hujan setengah mati ya. Harus ditutupnya sampai penuh air. Ya. Dan seterusnya. Itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ini. Gimana ya zaman sekarang banyak yang tidak bersyukur ya melakukan oplas dan seterusnya itu tidak semudah itu. Ada perkara-perkara yang butuh diperhatikan. Paham ini? Ya, jangan sampai kita masuk dalam merubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ya kalau itu memang aib, memang cacat ya, mau diperbaiki sedikit itu tidak ada masalah, tapi kalau sudah bagus wah ada kurang ini ini bengkok sedikit ini ya naudzubillah. Ya di situlah banyak terjadi pelanggaran. Paham ini? Ini Allah sudah tegaskan fa ahsana suaraku. Itu butuh kesyukuran kita, butuh butuh kesyukuran. Allah Subhanahu wa taala ciptakan kita seperti ini, seperti ini, syukuri. Ya boleh saja kita perawatan boleh ini tapi jangan sampai kita masuk dalam pelanggar pelanggaran. perkara-perkara yang dilarang dilarang dalam dalam agama. Apalagi misalnya dia seorang wanita, seorang perempuan yang mestinya dia menutup ya apa yang dia hiasi-hiasi itu. Maksudnya apa? Jadi ditutup auratnya kan? Itu semua untuk suaminya. Kalau dia sudah punya punya suami. ini tidak. Dia sengaja perbaiki kasih cantik. Memang sengaja di diumbar. Ini lebih parah lagi. Ya. Nah, ini operasi ini operasi itu sengaja kasih lihat orang. Itu coba dosanya. Dosa jari ya. Setiap kali orang lihat ya fotonya, videonya, orang dapat dosa, dia dapat dosa karena dia yang video dirinya, foto dirinya. Nauzubillah. ini Wa ilaihil masyir dan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala tempat kembali. Ai perhatikan tafsirnya wa khalaqakum fi ahsani surah dan Allah telah menciptakan kalian di sebaik-baik bentuk. Wa ilaihil marji'u yaumal qiyamati dan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala tempat kembali pada hari kiamat. Tidak ada yang yang mau lari saya mau tidak ada yang bisa hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita kembali kembali. Fayyazi kullam bi amali. Hati. Allah sudah bilang kita akan, semua akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan sekadar kembali. Ada, ada proses setelahnya. Ia ya. ya. kita akan dihisab dan seterusnya. Bahkan akan dibalas. Ya, sesuai dengan amalannya. Allah akan balas kulan setiap orang itu sesuai dengan amalan amalannya. Nah, sudah siapkah kita? Ya, Siapa kita menyiapkan jawaban kalau Allah tanya begini, begini. Bagaimana kita nanti di hadapan Allah Subhanahu SWT. Ini semua ancaman, ya, peringatan dari Allah Subhanahu SWT. Ya, wa ilaihi al-masir. Kita semua pasti mau tidak mau, siap tidak siap. Sudah taubat atau belum, pasti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham ini? Maka orang yang cerdas, orang yang pintar itu selalu mempersiapkan diri. Ya. Paham ini? Selalu mempersiapkan diri bagaimana dia setelah kematiannya. Ya. Ini orang orang cerdas, orang panjang pikirannya. Ya, bukan cerdas cuma cerdas hitung ini matematika, dia belum. Kalau so, dia belum bisa berpikir bagaimana nanti setelah dia meninggal apa, bagaimana dia jadinya? Kami bagaimana dia menjawab pertanyaan mungkar dan nakir? Eh, ini belum. Paham ini? Orang cerdas dia dia berpikir ke depan, jauh ke depan. Apalagi dia sudah sampai bahwasanya di akhirat itu hanya dua tempat. Surga dan neraka. Tidak ada tempat yang ketiga. Ya, ini akan apa? Membangun cara berpikirnya bagaimana dia menjalani kehidupan dunia ini. Bisa-bisa dipahami? Dia, dia paham betul. Ini di akhirat hanya dua tempat, surga atau neraka. Tidak ada tempat ketiga. Ya, paham ini? Tep. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Yaglamu ma fi al-samaوات wal-arḍ, wa yaglamu ma tucirun wa ma ta'ulinun." Ini lebih, lebih tegas lagi. Ya, dari apa yang kita baca di ayat yang kedua, Allah bima ta'amaluna basir. Perhatikan kata Allah Subhanahu wa taala, ya'lamu Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui ma di samawati wal ardh. Seluruh yang ada di langit dan di bumi. Allah maha tahu. Allah maha tahu. Semua kejadian apapun bahkan disebutkan dalam ayat yang lain tidaklah daun jatuh kecuali Allah tahu. Ya. Semua Allah tahu dengan rincian-rinciannya. Paham ini? Dengan rincian-rinciannya. Secara global secara rinci Allah tahu. Ya, tidak boleh kita ingkari perkara ini. Kapan kita ingkari bisa bisa kafir. Karena ini keyakinan harus kita tetapkan, yakini dengan seyakin-yakinnya. Kemudian Allah sebutkan yang lebih rinci wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'lidun. Allah Maha tahu apa yang kalian sembunyikan, kalian rahasiakan, kalian tutupi. Paham ini? Wa ma tu'lidun Allah Maha tahu apa yang kalian nampakkan. Ya. Jadi itu kalau kita seperti orang-orang munafik ya. Faham ini? Jika mereka tidak yakin, ini namanya kafir dari awal. Itu mereka kira mereka bisa tipu Allah Subhanahu wa taala. ini? Faham ini? Padahal Allah Maha tahu apa yang ada dalam hati mereka. Ya, apalagi di akhir surah apa? Surah Al-Munafiqun apa situ bunyinya? Wallahu Hah? Wala ya'khir Allahu nafsan idza ja'a ajalaha wallahu khabirum bima ta'malun. Ta Coba lihat akhir surah Al-Munafikun. Allah Maha tahu apa yang kalian kalian lakukan. Tidak ada yang tersembunyi. Oleh karena coba lihat orang-orang munafik. Ya. ada hadapan Nabi SAW bersumpah, sumpah dusta, itu seakan-akan tidak ada konsekuensinya. Tidak ada keharusan di belakangnya. Di sini, Allah maha tahu apa yang kalian sembunyikan dan apa yang kalian nampakkan. Ini ya hendaknya menimbulkan, munculkan rasa takut yang luar biasa dalam diri kita. Allah maha tahu. Oh kita sembunyikan, kita tutup-tutupi. Tutup, ya, sudah ditutup, dihias-hiasi. Ya. Oh, ini banyak seperti ini. Ya, dia menyembunyikan kejelekan tapi di depan orang dia hias-hiasi, kasih bunga-bunga. Nah, -bunga. ha, kasih poe pada dalamnya. Oh, bahaya. Bisa paham ini? Ini jangan kalau mungkin manusia mungkin mungkin tertipu, mungkin dia tidak tahu, tapi Allah Subhanahu wa taala wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linu. Padahal tadi itu sudah luar biasa ya. Wallahu bima ta'amaluna basir. Ini dirinci, lebih rinci lagi. Dari sisi ilmu. Kalau tadi, dari sisi penglihatan. Allah maha melihat. Dimanapun, biar segelap apapun. Ya, sedalam apapun lautan, sedalam apapun kalian di dalam tanah Allah maha tahu. Maha melihat. Di sini dari sisi ilmu. Dari sisi ilmu. Dan ingat ya, tidak ada cacatnya. Penglihatan dan ilmu Allah subhanahu wa ta'ala. Sempurna. Ya, itu saya katakan tadi. Ya, Allah melihat itu penglihatannya tidak sama dengan kita. Melihat apa yang mungkin tidak bisa kita lihat sekalipun. Ya, kita harus pakai mikroskop, pakai ini, pakai teropong. Allah mahal, maha melihat. Ya. Ini? tidak usah pakai alat bantu seperti itu. Itu manusia, itu makhluk. Kami ini begitu pula ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ilmu kita terbatas. Ya, harus pakai alat, ya. Kita tahu begini ada CCTV, kita tahu begini ada jaringan, kita tahu begini ada HP. Ya, Allah Subhanahu wa taala tidak butuh itu semua. Allah tahu seluruhnya. Ya, coba lihat ini pakai ma semua ya. Nih, coba lihat. Ini umum semua ini, semua. Semua yang ada di lagi di bumi, semua yang kalian sembunyikan, semua yang kalian nak yang nampakkan semua Allah tahu. Ya. Bisa paham ini? Baik. Oleh karena itu perhatikan tafsirnya, perhatikan tafsirnya. Ai ya'lamu subhanahu wa ta'ala kullah. Ah, ada kullah. Itu menjelaskan bagi kita bahasanya makna dari isi mausul itu umum. Maknanya oh, umum. Bisa dipahami? Baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kullu seluruh ma fi samawati wal ardh, yang ada di langit dan di bumi. Wa ya'lamu ma tusirruna ay wa ya'lamu ma tukhfunahu ayyuhan nas. Ya. Dan Allah Maha mengetahui apa yang kalian sembunyikan wahai sekalian manusia. Fima bayinakum. bainakum, apa yang ada di antara kalian. Yang bisik-bisik ada rahasia di antara beberapa orang. Ya, atau bahkan pada dirinya sendiri Allah Maha tahu. Wa ma tu'linun ay wa ma Dan apa yang kalian nampakkan. Coba lihat perhatikan di tafsir. Wa ya'lamu ma tukhfuna. Ada hu situ? Ada hu? Hu inilah adalah aid yang kembali ke isi mausul. Tapi di ayat ada? Tidak ada. Ini pentingnya kita baca tafsir ya. Wa ma tu'linun. Ada aidnya? Tidak, tapi di tafsir wa ma kembali ke isi mausulnya. Wallahu alimun bidhati sudur. Dan Allah subhanahu wa ta'ala maha mengetahui apa yang ada dalam hati. Subhanallah. Tidak ada kita bisa lepas. Ya. Wallahu bima ta'maluna ta basir. Faham ini? Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Wallahu alimun bidhati sudur. Mau lari mana kita? Ketika kita bermaksiat kepada Allah. Kita melanggar perintah Allah ya, melakukan larangan Allah. Mau lari ke mana kita? Ya, apa yang ada dalam hati kita saja Allah Maha Alim, Maha Mengetahui. Ya, kita baru berniat Allah sudah tahu. Faham ini? Eh? Kita mau berniat jelek, mau lakukan ini, lakukan berencana ini itu. Ya, atau sama temannya kita oh nanti kita begini ya, dari dosa maksiat. Dan Allah Maha tahu. Ini ini sebenarnya subhanallah yang satu saja, satu ayat saya sudah cukup. Tapi coba lihat ini. Dari berlapis-lapis ini. Ya, berturut-turut. Ini tentunya semakin menambah rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala jangan sampai kita melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ya. Perhatikan ay wallahu alimum bima tudmiruhu as-sudur wa ma tukhfihi an-nufus. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha tahu apa yang dada-dada itu tubmir ya sembunyikan ya wa ma tukhfihi nufus sudah apa yang jiwa-jiwa itu simpan tukhfi ya tutupi Allah Maha tahu ya Allah Maha Maha tahu Dan sekali lagi ini harusnya menimbulkan rasa takut ya merasa selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala apa bahasanya ini muraqabatullah Ini yang harus kita miliki. Kalau kita belajar di pondok ini harus kita paham. Miliki betul. Sehingga kita ada kontrol. Ya. Paham ini ucapan kita, perbuatan kita, niat-niat kita. Ya, pandangan kita, penglihatan kita, pendengaran kita itu terkontrol. Ya. Bahkan walaupun tidak ada pengurus yang urus kita. Tidak ada musyrif, tidak ada ustaz. Ya, tidak ada syekh, tidak ada fulan, tidak ada. Kita sendiri pun kita maha. paham betul. Allah maha melihat, maha, maha mendengar, maha tahu. Ya, walaupun orang lain tidak, tidak ada yang melihat, tidak ada yang tahu, tidak ada CCTV. Ya, Jadi kita akan terkontrol, akan muncul muraqabatullah. Selalu merasa diawasi, didengar, dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau santri tidak ada seperti ini, eh sis saja ki kalau orang bilang, orang Mekah sering bilang, setengah mati. Biar pengurus 10 orang pasti ditipu semua 10-10-nya. Ya, diakali. Ya, kanasi. Paham ini? Ya, dilarang bagi ini ya, misalnya tak boleh telepon yang bukan mahram maksudnya dari Mas apa seperti pacaran misalnya oh itu ya, sudah. Di di hadapan 10 orang pengurus ini aman. Di belakang dia sembunyi HP, simpan HP, telepon, video call. Ya, karena mungkin 10 orang ini dia awasi ini satu orang santri ini 24 24 jam. Ini 10-10 tidur. Ya mungkin ada yang mandi hari ini. Tidak bisa diawasi 24 jam. Ya paham ini. Kalau dia tidak punya rasa takut kepada Allah. tunggu saja. Ya tunggu saja. Dia lepas. Jadi kalau santri punya ini. Dia yakini betul. Satu saja dari apa yang kita sudah sebutkan. Ya, yang Allah sebutkan dalam surat Tawab ini. sudah aman. Ya Pengurus itu sisa. Ongkang-ongkang -ongka kaki. Kenapa? Setiap santri sudah punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa sudah punya muraqabatullah. Ya. Dia yakin betul ya Allah Subhanahu wa taala awasi dirinya. Allah Maha melihat, Maha tahu. Bahkan apa yang di hatinya saja, iya. Itu Allah tahu, Allah tahu. Walaupun teman teman tidurnya sampingnya tidak ada tahu. Ayo. Bisa paham ini? Kalau ini kita sudah ana enak, pondok juga aman. Ya, yang mau mencuri, luka. Eh enggak bisa. Ya, baru dia niat mencuri, Allah sudah tahu. Kalau ini ilmu sudah ada dalam hatinya, tidak ada itu keinginan untuk mencuri. Ya, ini banyak pondok itu jangan kira ya, mencuri. Naudzubillah dari odol, dari sampo. Ya. Sirwal, bahkan uang itu hati-hati. Bisa paham ya? Baru niat saya, wih, wih, bidatis sudur. Ya, paham ini? Ya. Oh, gelap, tidak ada TV, tidak ada santri, tidak ada teman. Ai, bisa. Maju, Ya, congkel lemarinya. Eh. Wallahu bima ta'maluna ta basir. Mau lari ke mana? Ha. Wa ya'lamu ma tusirruna wa, wa ma tu'linun. Mau lari ke mana kita? Ha? Mau tes ilmu mu? Ha? Bisa dipahami? Tidak ada, tidak mungkin dia mau mencuri, mau berbohong, tipu pengurusnya, tipu ustaznya. Ya, paham ini. Disuruh hafal matan, dia bilang, ya, susah padahal dia mampu. Ya, itu Allah maha tahu ya kamu yang rugi. Paham ini? Ini ilmu luar biasa ini. Muraqabatullah. Ya. Mau macam-macam eh, ini tidak bisa. Itu paham ya? Mau bersendirian dengan dosa dan maksiat ada headsetnya. Ya, mau dengar musik, dengar ini tidak bisa. Allah Maha tahu. Mau lari ke mana kamu? Biar kau di sudut itu di kapsul sudut paling sudut paling gelap. Allah Maha Maha tahu. Ya, paham ini? Ini tentunya sekali lagi ini pendidikan untuk kita ya. Pendidikan untuk kita jangan pernah merasa aman. Ya. Faham ini selalu waspada jangan sampai kita ya terjatuh dalam ya penyakit tersebut, ya merasa aman dari Allah Subhanahu wa taala, merasa ya apa tidak ada yang lihat, tidak ada yang tahu, padahal Allah Maha tahu, Allah Maha Maha melihat. Apalagi dalam surah Al-Baqarah diulangi, "Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun." Itu diulangi beberapa kali. Ada wa Allah wa ma amma ya'malun. Ya ini semua melahirkan muraqabatullah. Baik. Kemudian yang ayat yang kelima, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru min qablu?" Belum kan datang kepada kalian berita, khabar, cerita tentang orang-orang kafir. Ya, ini bentuk mudhaf kepada isim mausul. Naba'u mudhaf. Alladzina mudhafun ilaih. Ini contoh ya. Ini belum kita dapat di jurus lugu ini. Tidakkan datang kepada, belumkan datang kepada kalian. Naba'u ladhina. Naba'u mudhaf. Tidak ada alif-lam, tidak ada tanwin. Berita, khabar, cerita tentang orang-orang kafir min qabal sebelumnya. Min qabal, kena pada dhammah, kalian bisa dapat di Qatarnada nanti. Fadhaqu wa bala amrihim. Kemudian mereka merasakan akibat buruk dari urusan mereka, dari perkara mereka, itu dari kekafiran mereka. Mereka rasa memang di dunia, ini di dunia ya, fada kuwabala amrim ini di dunia. Ya Allah turunkan siksaannya, adabnya kepada mereka. Di dunia rasa memang Kemudian nanti di akhirat selamat lebih parah lagi. Wallahu a'adabun alim dan untuk mereka adab yang sangat menyakitkan. Alim alim ayat ya sangat menyakitkan. Perhatikan tafsirnya. Alam yaktikum ayuhal mushrikuna. Kita melihat dan di sini dijelaskan tafsir bahasanya kum antum itu orang-orang musyrikun tidak datang belum datang kepada kalian wahai orang-orang musyrik naba ai khabarul ladzina kafaru itu khabar cerita tentang orang-orang kafir ya minal umamil madiyati qobalakum dari umat-umat terdahulu sebelum kalian ya maksudnya ambil pelajaran ya dari mereka ya mereka kafir ya paham ini Allah siksa Allah turunkan adab maka ambil pelajaran kalau kamu kafir juga sama dengan mereka. Itu apa? Izhalla bihim su'u akibati kufrihim. Ya, wa su'u af'alihim fid dunya. Yaitu ketika apa? Mereka terkena dari kejelekan akibat jelek dari kekufuran mereka dan jeleknya perbuatan mereka fid dunya. Ini di dunia. Itu kita bahasakan tadi apa? Azab, siksa. Ya. Jadi dosa itu punya akibat, punya dampak negatif, punya pengaruh jelek. Ya, apalagi dosanya bentuknya kekufuf, kekufuran. Itu kita baca kisah-kisah tu. Faham ini? Di banyak tempat dalam Al-Qur'an, bahkan di surah-surah pendek sekalipun. Ya, yang paling pendek, ya kita bisa baca Alam tariq Kayfa? Ha? Kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ini pendek sekali, berapa ayat itu? Al-Fil. Ya. Silakan kau melihat apa yang Allah perbuat kepada Ashabul Fil, pasukan bergajah yang ingin menghancurkan Ka'bah. Ka Coba lihat. Oh, hancur-hancur lebur. Hancur. Iya. Gajah saja takut ya. Itu gajahnya itu ya. mami ini diarahkan ke Ka'bah kan mau menghancurkan Ka'bah kan? Sudah dekat Ka'bah pas diarahkan ke Ka'bah tidak mau. Mau dicambuk, ditendang, tidak mau goyang. Iya. Kapan ketika diarahkan ke Ka'bah? Kenapa? Iya. Allah yang tahan. Allah yang tah, yang tahan. Tapi kalau diarahkan kembali, oh langsung lari. Ini gajahnya ini. Itu dikatakan pasukan mergajah karena mereka bawa gajah-gajah besar. Ya untuk menghancurkan Kaabah. Paham ini? Itu di dunia sudah dikasih jatah, azab, siksa. Di akhirat? Hah? Walahum azabun alim. Ai walahum fil akhirati azabun alimun mujib dan untuk mereka di apa di akhirat itu adab yang sangat menyakitkan, sangat pedih. Paham ini? Baik. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala menyebabkan apa menyebutkan sebab, menyebutkan sebab apa kenapa mereka bisa dapat itu. Ya, di ayat 5 sebenarnya sudah ada sebabnya itu alladzina kafaru, kekufuran sebabnya. Hah? Kekufu, kekufuran. Sebab mereka diadab dunia akhir, akhirat. Amin. ini kekufuran. Bagaimana bentuknya mereka coba? Dzalika biannahu kanat ta'tihim ta rusuluhum bil bayyinat. Yang demikian itu karena datang kepada mereka. Siapa yang datang? Rusuluhum fa'il. Rasul-rasul -rusul dari Allah Subhanahu wa taala yang diutus kepada mereka datang bil bayyinat. Rasul-rasul ini bukan sekadar datang tanpa membawa apa-apa, datang dalam membawa bayyinat. Hujjah-hujjah. -huj -huj ya, mukjizat-mukjizat. -mu Tapi apa mereka bilang? Hah? Beriman? Hah? Beriman, tunduk, ya menerima. Tidak. Apa dia bilang? Fakolu. Mereka pun berkata, Abasharun Yahdunana. Apakah manusia tonji yang akan ya memberi hidayah kepada kami? Manusia tonji sama aja sama kita. Coba lihat ini kekufurannya mereka mereka meremehkan. Ya. Mereka bersombong, meremehkan pembawa kebenaran plus menolak kebenaran. Auzubillah. Ya, ai manusia sama jeki. Paham ini? fakafaru mereka pun kafir wa tawallau dan mereka berpaling ya padahal Allah Subhanahu wa taala di tempat yang lainnya Allah sudah sebutkan qalat lahum rusuluhum in illa basharun mithlukum rasul-rasul yang diutus kepada mereka mengucapkan berucap berkata kepada mereka kami tidaklah manusia apa kami bukanlah kecuali manusia seperti kalian ya memang manusia bukan bukan jin bukan malaikat memang manusia memang tapi coba apa lanjutan ayatnya? Walakin Allah ya munu ala mayyashau min ibadah. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memberi karunia kepada siapapun yang Allah kehendaki dari hamba-hambanya. Maksudnya apa? Mereka-mereka ini Rasul-Rasul Allah ini bukan manusia biasa, bukan manusia biasa. Tapi siapa? Utusan Allah, Rasul Allah, Nabi Allah. Nah ini bukan manusia seperti kalian. Amin ini manusia yang Allah beri kelebihan, beri karunia. Amin ini. Tape perhatikan tafsirnya dalika biannahum aidzalika alladhi asabahum fid dunya wa ma yusibuhum fil akhirah yang itu yaitu yang menimpa mereka di dunia dari azab wa ma yusibuhum fil akhirah yang menimpa mereka di akhirat dari azab yang sangat pedih itu kenapa biannahum ya itu bisa babi annahum kanat ta'tihim rusulullah itu sebabnya karena mereka ketika datang kepada mereka utusan-utusan Allah bil ayatil bayyinat dengan membawa ayat-ayat yang sangat jelas itu wahyu wal mu'jizatil wadihat ya mu'jizat-mu'jizat -mu yang sangat nampak paham ini mereka itu apa bagaimana sikapnya faqalu munkirin mereka berkata seraya mengingkari hal tersebut Abasharun mithluna yursyiduna apakah manusia yang sama sama jidangan kita ini akan membimbing kita Hah? memberi hidayah kepada kita mereka pun fakafaru fakafaru billahi wajhadu risalata rusuli mereka pun mereka pun kufur kepada Allah dan menolak kerasulan rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala wa tawallaw wa aradu anil haqq fa lam yaqbaluhu mereka pun berpaling dari kebenaran dan tidak mau menerima kebenaran wastagna Allah dan Allah Subhanahu wa taala maha kaya ay wastagna Allah an imanihim wa ibadatihim Allah maha kaya dari Maksudnya maha tidak butuh dari keimanan mereka, ibadah mereka. Tidak ada pengaruhnya. Mereka kafir, mereka menentang, menolak. Tidak ada pengaruhnya kepada Allah Subhanahu SWT. Bisa dipahami ini? Okay. Mereka sama sekali tidak, membahayakan Allah Subhanahu SWT wa sedikitpun. Wallahu guniyun. Dan Allah Subhanahu SWT maha, maha kaya. Ini ayat, akhir ayatnya. Wallahu guniyun hamidah. Ayu Allahu guniyun lahul, lahul ginat tamul mutlaq hanya milik Allah kekayaan yang sempurna yang mutlak Allah tidak butuh sedikit pun kepada makhluknya bahkan apa kata Allah Subhanahu wa taala ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wahai sekalian manusia kalian yang fakir butuh kepada Allah Subhanahu wa taala baik kemudian wahamidun ai hamidun fi aqwalihi wa af'alihi wa sifatatihi la yubali bihim wala yadhurruhu dhalaluhum syai'an. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha terpuji dalam ucapannya, perbuatannya, sifat-sifatnya. La yubali bihim. Allah tidak perlu di dengan mereka. Ya, dan kesesatan mereka sama sekali tidak membahayakan Allah Subhanahu wa taala sedikit pun. Ya. Paham ini? Oleh karena itu dalam surah Az-Zariyat Al Jika Allah menyebutkan tentang hikmah penciptaan jin dan manusia, apa lanjutan ayatnya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Apa lanjutan ayatnya? Ma uridu minhum mir rizqin wa ma uridu ayyutaimun. Allah tidak ingin apa-apa dari kita. Allah tidak Allah suruh kita beribadah bukan karena Allah butuh sama kita. Tidak. Kita biar kafir satu dunia tidak ada pengaruhnya sama Allah Subhanahu wa taala. Enggak bisa sedikit pun mengurangi kerajaan Allah Subhanahu wa taala, kekuasaan Allah enggak ada. Sebaliknya kita juga beriman, beribadah, taat, bertauhid juga tidak menambah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada pengaruhnya. Itu semua untuk kebaikan kita. Ya, kita yang suruh beribadah, suruh taat itu untuk kita, kebaikannya kita. Kita diingatkan jangan sampai kafir apa. Ya, itu Allah Subhanahu wa taala. Jadi dipahami ini? Wallahu ghaniyyun Hamid. Okay, cukup dulu ya. Cukup dulu. Insyaallah kita lanjut di pertemuan selanjutnya. Simul khosnya nanti ya. Sudah setengah dua. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك